Gusto ko doon ako nakarap eh, sorry. O, isa pa. I want more. Isa pa. Isa pa. 1, 2. Ha? Hindi, magkano. Si Dom naman goalkeeper. 1, 2, 3. Layo ah. 1, 2. 1, 2, 3. Ulit. Balik. Lapit. Agad ka. One. Talo na, wait lang. 1, 2. Siya magbibilang. Ulit. It's okay lang. Dire-diretso ka na lang. Ay, i-cut na lang natin. Oo, kinakat ko na lang. Isa pa nga. Wait lang. Pangit! Isa pa nga. Isa pa. Uy, ano? Alis ka dyan. Isa pa. Isa pa. Ay, one more.